17, sale sulla linea 2 metri, adesso Carly Devo. 19, fammi sentire tutti al picco. Ed eccolo qua, il secondo. Avete giù peso, prego, questa. Il pallone è direttamente fuori, 2,73. Arriva il primo. Pallone dentro. Un punto arrivato, 4.